Salam di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Kiranya Allah yang Maha Kuasa memberkati setiap umat Tuhan yang mendengar firman Tuhan melalui program ini. Firman Tuhan yang akan disampaikan untuk kita bersama, untuk terenung bersama ialah amalan yang mulia. Amalan yang mulia. Sebagai orang percaya harus memiliki amalan yang mulia dalam hidup. Yang pertama, berdoa. Kita harus berdoa sentiasa. Berdoa sentiasa. Yesus Kristus meletak contoh yang utama untuk kita. Contoh yang paling sesuai, yang patut kita contohi. Firman Tuhan, Markus 1 ayat 35. Markus 1 ayat 35. Waktu Yesus di bumi ini, pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Tuhan Yesus dalam pelayanannya, dalam kesibukannya melayani, menurut firman Tuhan, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Saudara-saudari yang Tuhan Yesus kasihi, mari kita mencontohi Yesus. Dalam apapun kita hidup, dalam kesibukan apapun, kita ambil waktu untuk berdoa. Itu namanya amalan yang mulia. Yang kedua, amalan yang mulia, membaca Alkitab setiap hari. Saudara-saudari, firman Tuhan penting. Alkitab penting, mengandungi nasihat, mengandungi firman Tuhan. Seharusnya setiap hari kita baca firman Tuhan, karena firman Tuhan ilham dari Allah sendiri. 2 Timotius 3 ayat 16 katakan, segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Ini firman Tuhan. Saudara-saudari, amalan yang mulia harus mengambil waktu untuk membaca Alkitab setiap hari. Renung firman Tuhan setiap hari. Karena segala tulisan yang ada dalam Bible, dalam Alkitab, diilhamkan Allah, memang sesuai untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Saudara-saudari yang Yesus kasihi, firman Tuhan, Alkitab, lengkap untuk mendidik kita, mengajar kita, menasihatkan kita, menguatkan iman kita. Bacalah firman Tuhan setiap hari. Ini amalan yang patut kita miliki. Yang ketiga, amalan yang mulia, seharusnya setiap hari menjemput Yesus bersama kita, menjemput Yesus menyertai kita, menyertai program kita, menyertai urusan hidup kita setiap hari. Firman Tuhan, Wahyu 3:20. Wahyu 3:20 katakan, lihat, Tuhan Yesus berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membuka pintu, aku akan masuk, mendapatkannya, dan aku akan bersama-sama dengan dia, dan ia bersama-sama dengan aku. Firman Tuhan mengingatkan kita bahwa kita harus menjemput Yesus bersama kita, menyertai kita, menguruskan urusan hidup kita bersama. Bahwa Yesus, benarkan Yesus menyertai seluruh hidup Anda. Yang keempat, amalan yang mulia, serah seluruh hidup kepada Tuhan. Setiap hari, serahkan seluruh hidup kepada Tuhan. Ini amalan yang mulia. Roma 12 ayat 1. Saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu, kata Paulus, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Setiap hari, persembahkan hidup kita, pikiran kita, hati kita, jiwa kita kepada Tuhan. Ini amalan yang mulia. Bangun pagi,
serah hidup Anda kepada Tuhan, supaya Tuhan Yesus menyertai, membimbing hidup Anda. Yang terakhir, amalan yang mulia, miliki kebenaran Tuhan. Pegang kebenaran Tuhan. Pegang kebenaran Tuhan. Terdapat dalam Yohanes 14 ayat 6. Yohanes 14 ayat 6 mengatakan, Yesus berkata, Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Ini kebenaran. Pegang kebenaran ini. Apapun keadaan hidup Anda, percayalah, hanya Yesus jalan kebenaran dan hidup. Jangan coba-coba mau memilih cara lain untuk bertemu kepada Tuhan. Hanya dalam Yesus kita akan bertemu Bapa di surga. Ini namanya kebenaran. Miliki kebenaran, amalkan amalan yang mulia dalam hidup kita. Berdoa, baca firman, sentiasa jemput Yesus bersama kita, dan serah hidup kita kepada Tuhan. Bahkan pegang kebenaran setiap hari. Kiranya firman Tuhan ini mendorongkan menguatkan iman kita bersama, agar kita menjadi pengikut Kristus yang setia, yang kokoh, yang berkesan untuk kemuliaan namanya. Sekian, Tuhan berkati. Amin.